Ye guys bayakhala abasisi iyouth le indala onobumba abakhulu lamagungqo eWomen's League imbokodo ezi zinetoyitoyi ngoku ndiyabona uba zifuna ucalulwa shem. Cela ubuza ne xa ethetha ethi abasisi ba-over 30 xa ebala uthi 31 32 okanye mhlambi uqala ku-35 36 like u-31 yho. Hangu nozizo pha ku-Insta uyakhala uthi hayi Jani ngekhe khawukuyirevise limit. Hayi kodwa ke shema ndifuna uxoka uyibulele yena lalokho. Hawu relevant uyacaba beyi-target market. Angavela azibhakaxa ngathi ngosisi nomaxabiso. Qha ke ngoku ngasikaxelele amagqadi yangosintombi udidi uba inxitywa namagusha namakhofu. Yho bayazithanda izinto sisinomveliso. Behleli nje abafuna uphoswa. But ke imali ejoni izazichaza noba ungayitsweba. Icresida intsimbi yakudala kaloku. Noba ungayinxibisa imeg e-GTI ayizunga-backfire xa kufike laa xesha ingathi kusemahashini nomuntu wayo azothusi. But ke asikho lapho namhlanje man guys, it's all downhill from 30. Akusekho light at the end of that tunnel. But ke wethu guys ngabantu nabo abasisi man yo abazungathandwa ke shem enxaphe benjalo abawuthandwa nini madoda yona engandibali mna ijani outing i-free bail.